Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳаи Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы Ельдар Абдразакови Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит. Дамеи Аҩӡба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа аамҭала инаигӡалоит. Тҟәарчал апарк хадаҿы иҿкаахоит аӡыршәырҭа, атәарҭақәа, акаҳуажәырҭа. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс нҵәаанӡа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит жәлар реизара адепутатцәеи атәыла араионқәа рхадацәеи злахәыз аиԥылара. Уи аҟны зҵаара хаданы иқәгылан ҳреспублика амрагыларахьтәи араионқәа рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, аусурҭа ҭыԥқәа реиҿкаара, араионқәа рырҿиара. Аиԥылараҟны иалацәажәеит Очамчыреи, Галеи, Тҟәарчали рраионқәа рсоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа арҽеиразы ашьаҿақәа рыдкыларазы азакәан апроект. Ари азакәан апроект иахьа Жәлар Реизарахь ахәаԥшразы ишьҭын. Аиԥылара иалахәыз ари апроект иадкылеит. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳаи Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы Ельдар Абдразакови Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит амузыкатә фестиваль амҩаԥгара ареспублика акультуратә ԥсҭазаараҿы акыр шаҵанакуа. Хьыбла Герзмааԥҳа Аслан Бжьаниа ҭабуп ҳәа иалҳәеит афестиваль амҩаԥгараҿы иаадырԥшуа адгыларазы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Ельдар Абдразаков Аԥсны жәлар рартист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Уже третий десяток, как в Абхазии проводится фестиваль «Хибла Герзмава приглашает». Это возможность для нашей публики приобщиться к высокому искусству, за что, примадонна, вам отдельное спасибо. Мы вами гордимся, восторгаемся вашими талантами и надеемся на то, что в ближайшее десятилетие вам не будет никакой конкуренции в том деле, которым вы занимаетесь. Дорогой маэстро, добро пожаловать в Абхазию. Я знаю, что вы поддерживаете дружеские отношения не только с госпожой Герзмава, а с некоторыми нашими соотечественниками. Это обстоятельство нас радует. Абхазия всегда для вас будет открыта, и мы будем рады любому вашему приезду. Мне очень приятно, что каждый год, уже 22-й год, мы делаем для нашего народа праздник классической музыки. Я надеюсь, что мы будем продолжать это делать и дальше, потому что наша страна — это страна души, где должна звучать классическая музыка. Я очень счастлива, что я родилась здесь, и в память о моих родителях вот был создан когда-то в 2001 году этот прекрасный фестиваль. И я очень счастлива, что в течение этого фестиваля, в истории этого фестиваля со мной рядом мои друзья, мои коллеги. Ильдар Абдразаков не впервые в Абхазии, он наш большой друг. И я очень дорожу и ценю дружбой. Прекрасные, замечательные, именитые большие музыканты были здесь. И Владимир Спиваков, и Елена Васильевна Образцова, и многие-многие другие, Денис Мацуев. И я очень счастлива, что мы живём вот такую красивую музыку на нашей земле. Я, в свою очередь, хочу поблагодарить вас за приём, за то, что есть возможность вот это вот культурное событие, которое проводит уже много лет Хибла, не только в Абхазии, но и нашей любимой России. Вот эта связь между Россией и Абхазией, то, что делает нас теплее, нас светлее в культурном плане. Для меня большая честь выступать у Хибла на фестивале как в России, так и здесь, в Абхазии. Это, слава богу, мой не первый приезд. И я всегда с большим трепетом, с большим уважением к народу к абхазскому, конечно, прежде всего к моей сестре, мы так друг друга называем Хиблой, вот, приезжаю сюда и выступаю здесь на разных площадках. И мы были в Пицунде как-то с Владимиром Спиваковым. Да, в храме. И на стадионе выступали. Да. И вот сегодня нас ждёт большая сцена под открытым небом. Да. Я очень жду этого события. Спасибо. Амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит» аатуеит иахьа Аҟәа 20 сааҭ рзы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазкны иқәгылоит Хьыбла Герзмааԥҳаи Мариинтәи атеатр асолистцәеи. Дамеи Аҩӡба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә автоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа аамҭала инаигӡалоит. Абри атәы рылеиҳәеит аизараҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Уаанӡа Дамеи Аҩӡба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа ашәҟәҭаҩреи аԥышәара аҭиреи рҟәша деиҳабын. Ажәабжь аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Очамчыра араион Кәтол ақыҭа ашьапылампылазы астадион ргылахоит. Абри атәы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит араион данаҭаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Кәтол ақыҭа данаҭаа иҳәеит ашьапылампылазы астадион аҟаҵара дышрыцхраауа. Кәтолтәи ашьапылампылтә клуб «Бзана» ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ачемпионатқәа рыҟны аихьӡара бзиақәа аанарԥшуеит. Ахатәы ҽазыҟаҵаратә стадион аиуртә еиԥш, аҿар еиҳагьы аспорт рҽазыркырц, аҳәынҭқарра аганахьала излаҳалшо ала адгылара шәаҳҭоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Иҟоуп иҳацхраауа ауаа, это наши абхазские патриоты, бизнесмены. Урҭ рганахьала сара срацәажәоит, ацхыраара ҟарҵоит 15 миллион. Ҭабуп. Убри шәнапы ишаку жәдыруаз, шәалага аҟаҵара. Нас егьи уи азымхар, егьи, нас ҳахәаԥшып, иҵегьы ацхырааҩцәа ҟалозар акәхап. Иҟаҳҵап абри апроект, избан акәзар, акоманда бзиа шәымоуп. Аиааирақәагьы ргалоит, убри аҟынтәи астадион аҭахуп, астадион ҟаҳҵоит. Ари исҳәаз ацифра, ишышәҭаху, ԥараноума, џьара акы аахәатәума, апокрытие аума, ҽакума, уи шәара ишышәҭаху, абас аус еиҿаҳкаап. Ҭабуп. Кәтол ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Ҵнариа амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рыҟны илагалазы аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хаҭала уи идиныҳәалеит. Иудысныҳәалоит гәык-ԥсык ала, уаԥсоуп, иуанашьоу аҳамҭа. Ҭабуп. Ирԥшӡаны. Сыԥсадгьыл сазӡатәуп. Александр Ҵнариа ақыҭа ашкол аҿы рҵаҩыс аус иухьеит, еиҵаиааӡахьеит акымкәа абиԥарақәа. Убасгьы акыр шықәса инеиԥынкыланы ақыҭа анапхгаразы иухьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Грозный ақалақь Чечентәыла ахада ирезиденциаҿы ацәыргақәҵатә центр ашҭаҿы иаатит Кавказтәи аинвестициатә форум. Уи зҽалазырхәо асасцәа акыр ибеиоу аусутә программа рзеиҿкаахоит. Аԥсны ахьӡала афорум иалахәуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаа, аекономика министр Кристина Озган, афинансқәа рминистр Владимир Делба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Бадрик Ԥлиа, арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы Фатима Кәыҵниаԥҳа. Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра гәахәарыла раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ аргылара иаҿуп. Уи еиҿкаахоит апарк хадаҿы. Араҟа иҟалоит аӡыршәырҭа, атәарҭақәа, акаҳуажәырҭа. Аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Аибашьра ҟалаанӡа Тҟәарчал ақалақь аҿы аӡыршәырҭа аргылара хацыркын, аха уи хыркәшамызт. Аамҭа цацыԥхьаӡа иара ахаҭабзиара еицакуан, еиҭашьақәыргылартә иҟамызт. Убри азы иазыӡбан уи аҭыԥ аҿы аҿыц аргылара. Иахьазы Тҟәарчал ақалақь ахақәиҭра амҩаду аҿы аусурақәа еилашуеит. Аргылара иаҿуп хәыҷгьы дугьы раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ. Араҟа иҟалоит акаҳуажәырҭа ҿыц. Аусурақәа рыхәҭак нагӡоуп. Араион ахадара ирҳәоит ари аобиект комплексны ишыҟало. Апарк зегьы ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәаны еиҿкаахоит ҳәа азгәарҭоит дара. Иахьа ишыжәбо, аргылара иаҿуп ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа. Аҵоуп, абжакы аҵоуп, игәашәҭахьазар ижәбоит уажә ишгылоу. Уи ашьҭахь абра афонтанқәа ахәыҷқәа рзыҳәан иҟалоит, иакәыршан аԥсшьарҭа ҭыԥқәа убра иҟалоит, иԥсшьаны иааны ранацәа дара ахәыҷқәа еидтәалан рыԥсы ахьыршьаша. Нас уи нахыс абрахьгьы абри иамоу агәара амхны наҟ инаскьаны, егьи апарк, ахәыҷқәа рпарк ахьӡ убрахьгьы иҟоу, убри иареи еиԥшны иҟало. Исзысҳәо, абри аулица, апроспект аулица аҟан, даара агәра згоит, иԥшӡаны, ихааны, ажәлар ргәы иахәаны, иааин рыԥсы ршьо, ҭыԥ бзиа ҟалеит ҳәа абас сгәы иаанагоит сара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ашәҟәыҩҩы, апублицист Витали Шариа. Иааидкыланы 50 шықәса иназынаԥшуа Витали Шариа Аԥсны аинформациа амассатә хархәагақәа рҟны аус иухьан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла гәалсра дула ирыдыркылеит рколлега Витали Шариа иԥсҭазаара иалҵра. Аԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп акомиссиа, аԥхгара аиҭоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит ԥхынгәы 17 рзы Аҟәа арҵаҩцәа рыҩнаҿы 11 сааҭ рзы. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 13 сааҭ рзы. Аԥсы анышә дамардоит Тамшь ақыҭан. Аԥсны аибашьра шцоз аниаҳа, хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз дыруаӡәкуп Дмитри Чепинец. Иара диит Белоруссиа, аха гәыла-ԥсыла аԥсуа жәлар дырзааигәан. Февраль мза 1993 шықәсазы иара Аԥсныҟа даауеит. Иаразнак марттәи ажәылара иҽалаирхәуеит. Уи иара изы раԥхьатәи ԥышәан. Дмитри Чепинец занааҭла аруаҩын. Еиуеиԥшым архәҭақәа рҿы арра маҵзура дахысхьан. Аамҭак анаҩс Дмитри Чепинец Мрагыларатәи афронт ахь ддәықәырҵоит. Ииуль мза 15, 1993 шықәса рзы аԥшыхәратә гәыԥ даланы адҵа анагӡаразы ирышьҭуеит. Убри аҽны дҭахоит Дмитри Чепинец. Иара узықәгәыӷшаз, зус бзианы издыруаз, зԥышәа ҳаракыз иакәны дыргәаладыршәоит иҩызцәа. Дмитри Чепинец анышә дамадоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Есышықәса данҭахаз аҽны уи аҭыԥ иаҭаауеит иҭаацәа, иҩызцәа. Иара иҭынхеит ҩыџьа ахшара, ирызҳауеит ԥшьҩык имоҭацәа. Дмитри Чепинец Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихьӡуп. Я помню, когда он погиб, мне было почти 4 года. У меня есть пару моментов, вот, видимо, яркие, когда папа первый раз приехал из Абхазии в отпуск. Это большая сумка «Мандарин», спортивная сумка. И я маму спросила, когда выросла, говорю: «Мама, мне приснилось, но детская фантазия, возможно». Она говорит: «Нет, была вот эта большая сумка». И забирал меня из сада, я помню. Нам читали сказку про крошку Енота, и зашел отец в форме. Так, конечно, все воспоминания остались у брата, потому что ему было 9 лет. Конечно, как бы все внимание, отец офицер, спорт, то есть это все внимание, к счастью, хотя бы досталось брату. Вы знаете, из рассказов людей, которые увидели, для меня это человек с повышенной вот справедливостью. Я вот, когда во мне это кипит, я понимаю, от кого. То есть он был очень правильный, очень справедливый, то есть честный, то есть он любил очень поэзию, то есть он сам писал стихи. То есть там «Моему Белгороду» есть его стих, то есть на 9 мая. То есть очень много, прям даже записи остались, то есть приятно почитать. Есенина узнал наизусть всего. Даже мама открывала книжку, начинала читать с любой строчки, он продолжал. То есть у него была феноменальная память. То есть, ну, для меня это вот не просто герой войны, да, защитник Абхазии. Для меня он герой как человек, как отец. Аԥсуа жәлар рҟазара ӡырызго, зыхьӡ хара инаҩхьоу авокалтә-инструменталтә ансамбль «Риҵа» еиҿкаауижьҭеи 50 шықәса ҵит. Ансамбль аиубилеи азгәарҭеит Гәдоуҭа акультуратә хан аҟны. Ансамбль «Риҵа» аиубилеи шымҩаԥысыз иазку анҵамҭа шәырбахоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Имҩаԥысит ашахмат азы жәларбжьаратәи аицлабра «Аҟәа Опен 2024». Иааидкыланы аԥхынгәы 12 инаркны 14-нӡа хымш имҩаԥысуан. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Актәи амш аҽны 7 шықәса инаркны 9 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз ахәыҷқәа еицлабуан. Актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Георги Масикиани, Александр Гәыргәлиеи, Глеб Хынтәбеи, Амира Агрбеи. Аҩбатәи амш аҽны рхы ԥыршәеит 13 шықәса зхыҵуа ашахмат асыҩцәа. Аиааира ргеит Кемель Тосоглы, Софиа Кособокова. Ахԥатәи амш азы еицлабуан зықәра наӡахьоу аспортсменцәа. Аицлабра хадаҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Евгени Красильников, амилаҭтә реитинг змоу аспортсменцәа рыбжьара Роланд Бигәаа, аветеранцәа рыбжьара Валери Шанген. 12 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыбжьара аԥхьахәқәа ргеит Аинар Хәырхәмали Сарида Лакәатаԥҳаи. Аиааира згаз зегьы ахраҿақәеи амедалқәеи, аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранаршьеит. Уажәы иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи, еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжазы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, аҳауа ацәаакыра ҳаракхоит 30 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха ақәа леира алшоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 39 градус рҟынӡа, уахынла 21 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Гәылрыԥшь ҽынла 28 градус ыҟоуп, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уахынла 23 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра араҟа иманшәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра илаҟәхоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа, абзиараз! Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.